Orucho aiga nonka karantini mwana uyo ombeire kagusira no yone mwana yakisia kyanga kise kyamara gobaiga agasuka gukibaraga kuipui kinyanya sese karwa ikamuruma kaya muruma nkana abeire ngumwire nyagitari amuri nyagitari kwamba ko mwana uyo nsirire pono ngwanja gaki monkonye epiri nabwata buyakire iguru nabere siringiri bumya moja ono njandikite n'abana bandi mbale bariga abo bakoze ikisukuru barikaga konyoro uyo sirire nera nategemete rende gaki konyoro itira matemo agende university ajontenerio mukyo yone ari tangoro kustera munyange manuali mwakone manuali akuruko iga karantini tusirire no mwana ito omwancho okoroisi mwana uyo niga akorete form 4 2025 akanyore P+ twabwatiri tumaini ngase nkeye iga nanyara kubuko yakonya asama tukari mutu mwana ni gachaka kurwara umutwe akamanya kuburu chinguru cya mugora kare twamwire nyakitari akabururo umuntu bwo gukwana ukora P akanyara kabaka gukwa aki igo togosaba abaminto motokonya ase pirire nyakitari erinde tonyara ko batogo ko akanororo turushi omwana uyo amaino botaka bwatigareta ase nkeye kulingana n'ekibesa twamurwarire togosaba abaisimiwa bonsi piba minto banyare ko bagotokonya cherusa mumanyi anyare ko bakagotokonya aba kiraifu giseirumbana anyare ko bakagotokonya musikenya libo akimunyare ko magotokonya nabandi nte inyora singenjo yobututukani bono boro bongaso bongoime akinya saati gabakonya na ndaba bugatisie egere munyare ko magotokonya ase familia yiga abana mbarororo bakorete chisukuru lakini mbairiri chikosi erinde banyare ko bakoenda chikosi bacha gokonya nkije na abana na buri tumaini Victor Swanya asore no kuburi ubugabana nagusabire gaki onkonye nchini kemoni onkonye biya mono gaki asebyo sadara kachoni mose gaki otokonya ndonsi asore tutete tokonywe epirire nyakitari erieta ria Nyangaresi Orucho oyo twarira obokongu nera ncha kubwati omwana oyo twari omogako oyo twarira obokongu enkeye omwana oni gachagete kurwara mapema omoira moire sukuru omoire sukuru utaka yani onatumire noinche bweka na mutumire chibesa agenda nando kwa makisi agende sukuru oirana okurwa obwena nando irana in fact otumire chibesa onirie bintu oniri roche matabori okorire chusi ataka konyo oborimo noiga amateni abwato inche mnando gereti paka yakabesa tabake biombe echiroba 200 patirende nare gosaba abarai baito gakyo MCA nyameino engoko yeita engoko egechuchu munogwa ayemune sukari yao omosike choni mose omosike Swanya nonya no yonde naro yo nyaribo cherusa mumanyi gaki enkeye abanta family ye yao ni paka yao ni amabati kuri nyomba chusi namba yesimi asengencho natumire chikwende gocha na bakonyire gocha tegachibe 07 11 520 608 enambe iyo nere transparent nono bukurikanu mboyo erieta rikocha Nyangaresi John Orucho.